Tiga pabrikan mobil Jepang sepakat buat kerjasama untuk tetap kembangkan mesin bensin. Tiga pabrikan itu adalah Toyota, Mazda, dan Subaru yang punya tujuan melestarikan mesin pembakaran dalam dengan mengembangkan powertrain yang lebih bersih dan efisien. Inti dari proyek ini adalah menciptakan mesin pembakaran dalam dengan bantuan teknologi hybrid yang bisa mengonsumsi berbagai bahan bakar karbon netral seperti bahan bakar sintetis, biofuel, dan hidrogen cair. Nantinya, mesin baru ini akan disesuaikan dengan karakter pabrikan masing-masing. Toyota bakal mengembangkan mesin 4 silinder segaris, Subaru dengan mesin boxer, dan Mazda akan mengembangkan mesin rotari yang lebih efisien dan ramah lingkungan. Jadi, gimana pendapat kalian?